twasema Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na kihiri kia arumiriri yake aria mamumagarite igoti-ini ria Homa Bay macokanireire kuina nyimbo cia guthathaiya hamwe na kuhoya mbere ya Gavana Wanga arugamite bao-ini gutetera uhotani wake wa githurano kia mweri wa kanana. Cira uyu ukoretwo ugithie na mbere riri makiria ma aira 15 marutite uira wao makiuga githurano kia ugavana wa Homa Bay ni giathogirwo na Wanga akianirwo ta muhotani kuhetukira maumirira maria mari mathoge. Wanga na munini wake Oyugi Magwanga makinyite igoti-ini ni uria wari gavana wa mbere wa Nairobi Evans Kidero na uria wahuranagira giturwa kia ugavana indi akihotwo ni Gladys Wanga. Kidero atetetie uhotani wa Wanga akiuga ni anyitanire na maafitha a githurano kaunti-ini iyo guthoga maumirira na gutunyukithia muingi kihoto gia gwicagurira gavana uria mendaga. Angi mathitangitwo cira-ini uyu ni commission ya ithurano na mihaka, afitha wa kurugamirira githurano kaunti-ini ya Homa Bay hamwe na kiama kia ODM. Wanga anireirwo muhotani thutha wa kwigwatira kura 244 na 559 riri Kidero uria warugamaga na tigiti wa mundu kiumbe ari na baigire na kura 154 182. Also had the opportunity to look at the responses filed for the IEBC. Mushirithania Roslyn Aburiri uria uratwarithia na mbere cira uyu athanite kura itarwo ringi icigo-ini 7 cia ubunge kurumirira ihoya ria Evans Kidero akiuga kura ciake ceceni-ini 327 ni ciacenjanirio. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.